Sanibonani molweni ndiyanamkela kwezethiweni ngesixhosa. UNomalanga ke uhleli noSokhabase. USokhabase uyinto ephoxekileyo ke guys into enziwe nguNomalanga. Uyamxelela into yoba usihlazile siyifamily. Ndandingayazi into yoba ngenye imini sitrend kwi-social media thina siyile family iyonke nje what iwes umntanam nokwenza. UNomalanga uthe ke uyaxolisa yena kwenziwe kukuba uyamthanda ukwenzo. Wothuswa nayo leyo kudedethe uthando oluNomalanga ulibiza ngothando lento. Ethi yena into ayibonayo kukuba wena mntanam udesperate qha and uthi ke undihlazile inhliziyo yam ibuhlungu yophukile uyophuleka zii-pieces. Ethi unini uba besekhona nje andazi naye mamakhe ngesithini kodwa le nto ngeyimthusayo kuNomalanga ke uyise kodwa umgivile amagaqa akhe ngoba uphoxekile kakhulu. Uye wamshiya apho ke esithi hayi makashiyeke nale nto yakhe wemka wamshiya ngolo hlobo. Omshiye into echibhiza inyembezi ke ingesanazo impendulo kubi. UPhetheni ke yena guys uzingqangqele kwakhe ufikelwa ke nguThule zomvusa ke emxelela uba kukhona udwendwe olukhoyo apha. Ethi ke ngomnye wabantu ebebephaa kwi-house women thetha ke nge-housewives ke kanti ke nguSlee. OSlee lowo ke ufika ke uPhetheni ezomcebisa into yoba uthini kanti wenza ntoni ngale nto kaNomfundo. Ethi sisi lo mntu lona uyophula ifemeli yakho wayichitha wayithini so wena uyintoni ozoyenza ngaye. Abe sisithi uPhetheni yena userhala nje bayithethe le nto ibe into egqithayo kanti futhi yena uready for uba aqale phantsi akhe ngokusha ifemeli yakhe kuyo yonke le nto lena. So uPhethipethi ke uthe asazibona uba ngeke ndibahliphliphi make ndizithintithe ndibhekise kwaNomfundo after le conversation yalo mfazi. Watshona khona kapha afike khona sengena sesithi nje ebona ii-photos esithi akuyathanda ufotwa mosukulumzi. Wabesithi ndiyavuya into yoba kanti unjengaye uyacelebrate ii-achievements zomntanakho ebona enye iframe eyenziwe nguNomfundo enazo zonke izinto zikaThemba. uNomfundo uthe esavuma wabePhetheni embeka ngapha esifubeni ngongathi nje uyamjulela. Hayi wabona kuNomfundo uba hayi akuzwanga ngesihle ke ngokapha. Wahlala phansi ke uPhetheni kungathiwo ngophofu makahlale wabe sezobuza ke imibuzo kuba utsho indoda le yam ifika kangaphi apha. Wathi uNomfundo qala wathi andiva mem. Wathi omnye ndithi indoda yami ifika kangaphi apha. Wathi uNomfundo andizukwazi ukuphendula lo mbuzo mem. Lapho kuPhetheni ethe ke khona ndiyavuya Nomfundo ngoba usakhumbula into yoba wena ndingumem kuwe. Leyo nto usayibambile wathula kuNomfundo wamjonga. Uthi ke uthe ke wena xa ujonga apha kwizinto zonke endingazenziyo wabona into yoba oyena ndlela endizoyenza apha kukuba xa kungena uNomfundo uyaphuma uPhetheni. uNomfundo uthi kwakungezo njongo zam ukuba ndithathe indoda yakho. Wabe sembuza ukuba uthe xa ujonga wena wabona uba yintoni le onayo mna endingenayo kutsho uPhetheni. Uthe uNomfundo hayi bendicela mna sisi into yoba ngoku uhambe uBoyboy sezobuya esikolweni because ngoku caba sexakwe le mibuzo emininzi. Uvumile ke uPhetheni ethi vele nama andisafuni ukuba lapha. Ethi ke ndiyavuya ukuba side salifumana ixesha lokuba ke sithethe ke Nomfundo. Ethi ndiyacinga uba phofu sizawuphinde futhi sithethe later. Wathi uNomfundo no. Wabuza omnye umntu why. Wathi omnye kanene ubhizi inoba ubhizi into kanene Nomfundo ngoba wena kaloku umsebenzi wakho kukuba yimaid. Ethi Nomfundo kanene kukhona nee-maids conferences ile nto ubhizi ngayo khawutsho ke sisikhausasongicacise bani discussa ntoni phaya. Yintoni eniyithetha xa nizi-mates? Nithetha ngamadoda abantu baniweba kanjani? Wabe sesithi kuNomfundo hayi ndiyakucela uba uhambe ixesha loba uhambe waphakama ke uPhetheni ethi hayi ndihamba. Wabe sesithi okay uyayazi uba yintoni i-second hand Nomfundo. Uthe uNomfundo ndizoyiva ngawe nge-attitude nje. Wathi ke uPhetheni ngabantu abafana nawe abacinga uba bangavele bangene nje ezimpilweni zabantu babe impilo zabantu zabo bathatha amadoda abo ngabantu abangenazi morals and abanazi values abantu nje abamdaka thuthe abantu abangcolileyo. Kodwa ke wathi ke kulungile uyohleli uyilento uyiyo imaid nokuhamba ke uchitha imitshato yabantu. Wongeza ke uNomfundo esithi asoske aphinde futhi azalele nendoda yakho unyana. Wahleka kuPhetheni ethi hayi bo songathi uzingomba isifuba ngevezandlebe lomntana unyana ozalelwe emanyaleni. Hayi wacaphuka kuNomfundo esithi hey Phetheni khophume sekwanele ngoku. uPhetheni uthi inyani yarara ndithi. Washawutisa ke uNomfundo esithi ndithe phuma Phetheni phuma. uPhetheni uthe xa ephuma ke uzungalibali ke urefila iwhisky lapho. Waphuma emshiya ke uNomfundo edakumbile because ebengamlindelanga uba uyeza. So asazi ke uyawuphelela phi ke guys ke lento kaPhetheni noNomfundo kodwa ke namhlanje
aphumeleke amagaqa. UPhethini udikwe kukunxila kwakhe waqomna kaqonje kwaNomfundo. Enkosi ngicela siqhubeke, silike, subscribe, singakhomenta futhi bye.